Thomas, Gangen, Cylch Aeron. Darlun o Llywydd Anrhydeddus, Margaret Jones, Llywydd Anrhydeddus, Cylch Aeron, Ceredigion. Dros y blynyddoedd dwytha, rydym wedi bod yn ffodus iawn yng Nghylch Aeron o gael nifer fawr o aelodau newydd. Mae'r gangen, fel llawer o rai eraill, wedi cael cyfnodau llewyrchus a hefyd cyfnodau llwm, gyda'r nifer yn disgyn ac wedyn yn ailgodi. Ar hyn o bryd, mae'r gangen yn yr uchelfannau, ond rydym yn ymwybodol iawn o'r cyfraniad sydd wedi ei wneud gan y gwragedd hynny sydd wedi cadw ein cangen i fynd ar hyd y digewdau. Mae'r rhan fwyaf ohonoch chi ddarllenwyr cyson y Wawr eisoes yn aelodau ffyddlon ac yn cyfrannu llawer at llwyddiant eich cangen. Ond a ydych erioed wedi meddwl, beth yw prif nodweddion yr aelod delfrydol? Dyma be ddaeth i meddwl fel niweddar pan ofynnwyd i mi gyflwyno dipyn o hanes un o aelodau mwyaf dibynadwy ar achlysur ei gwneud yn Llywydd Anrhydeddus. Mae menywod yn ymuno â Merched Wawr am bob math o resymau, ac wrth gwrs mae pob aelod yn werthfawr. Mae rhai yn chwilio am gyfeillgarwch, ac mae'n bwysig iddynt fod yn rhan o gymdeithas Gymreig yng nghwmni gwragedd eraill. Wedi'r cyfan, un o amcanion y mudiad ydyw i hybu unrhyw achos bydd merched yng Nghymru. Beth yn eich tyb chi sydd yn cyfrannu at wneud aelod delfrydol? I mi, efallai mae ffyddlondeb i'r gangen ac i'r mudiad yw'r peth pwysicaf, ynghyd â menychu cyfarfodydd yn gyson, a chydnabod fod y swyddogion yn haeddu cefnogaeth. Bod yn gyfeillgar ac ymroi groesawu aelodau newydd. Bod yn barod i gymeryd rhan mewn cystadlaethau a digwyddiadau, ac yn barod i dderbyn swydd. Bod yn gefnogol gydag agwedd bositif, a theimlo fod pob un yn gwneud ei gorau, efallai nad ydych chi'n cytuno gyda phawb a phopeth bob amser, ac yn bennaf cadw a pharchu egwyddorion y mudiad. Penderfynodd y gangen anrhydeddu aelod sydd wedi cyflawni'r uchod a mwy. Mae Mrs Margaret Jones, neu Margaret Panterhendi, fel mae nifer ohonom yn ei hadnabod, yn aelod ers dyddiau cynner cangen Cylch Aeron, a sefydlwyd yn 1969. Mae ei phersonoliaeth cynnes a chymwynasgar wedi cyfoethogi'r gangen, ac mae ei ffyddlondeb a'i brwdfrydedd yn dal hyd heddiw. Mae wedi ymgymryd â'r rhan fwyaf o brif swyddi'r gangen, fwy nag unwaith. Mae wedi cymeryd rhan mewn cystadlaethau, enghraifft yr arddangosfa grefft, coginio a bloda, ac wedi cael llawer o hwyl wrth wneud hynny. Mae'n berson capel ac ysgol Sul, ac wedi cymeryd rhan flaenllaw yn ein gwasanaethau Nadolig yng nghartref gofal Min y Môr. Mae wedi cystadlu mewn chwaraeon, cwis llyfrau, cwis blynyddol y mudiad, ac erbyn hyn mae'n aelod o'r clwb llyfrau sydd newydd ddechrau. Rhaid cofio'i rhan yn y cyflwyniad ar sgetsh ar lwyfan yr Wyl Fai yma Chanlleth, lle roedd yn rhoi tipyn o blesar i bawb gyda'i doniolwch a'i chymeriad hoffus. Mae'r rhestr yn faith a'i hymrwymiad yn llwyr. Mae Margaret yn wraig ffarm, yn fam i 4 o blant ac yn fam gi i 11 o wirion, a thros y 10 mlynedd ar hugain olaf yma wedi edrych ar ei hôl i gyd yn ei tro. Maen nhw wedi elwa o fod yn ei chwmni wrth iddi ddysgu llawer iddynt am fyd natur ac enwau Cymraeg y blodau a'r planhigion. Mae darllen yn un o bleserau bywyd i Margaret, a threuliodd oriau yn dysgu rhai bach i ddarllen. Bu yn aelod o fudiad y ffermwyr ifanc cyn priodi, a chafodd ei dewis yn un o forynion brenhines y sir.
nôl yn y 60au. Bu am daith i Balas Buckingham i dderbyn gwobr aur dig Caeredin. A mynychodd goleg addysg bellach Felin Fach, lle dysgodd llawer o sgiliau yn ymwneud â chrefftau cefn gwlad a choginio, gan gynnwys sut i blygu clawdd. Sgil go brin erbyn heddiw. Gweler llun ohoni yng nghylchgrawn y mudiad ffermwyr ifanc, gyda bilwg yn ei llaw, dan hyfforddiant y meistr, John Jones, Maes Mawr, nôl yn 1966. Byddai Margaret y cyntaf i gydnabod fod ffermwyr ifanc a'r coleg wedi ei pharatoi yn dda ar gyfer bod yn aelod defnyddiol yn ei chymdeithas. I ni, ymunodd â hi ychydig yn ddiweddarach ar ei thaith fel aelod o gangen Cylch Aeron. Mae hi'n ffrind da a charedig, yn barod i chymwynas a bob amser yn ofalus ohonom. Yn wir, mae'n seren ddisglair ac yn esiampl perffaith o'r aelod delfrydol, sydd yn llawn haeddu'r teitl Llywydd Anrhydeddus.